Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, a hkaw a yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon beˬ tuˬ lawˇ tuˬ nyi ma haꞈ g'awˇ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ teˇ nyi le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Covid htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ sheˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh le, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ seˍ hkawˍ mvuhˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ hehꞈ hkehˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍbuˍhk'uˆneˇsaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui phone teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, k'aw meh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a suh k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ suh k'ai leh, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh maꞈ hpehꞈ ve pa taw, hpaw to ji to chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve sha taˇ teˇ hpaˍ chaw hk'a leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ seˍ hkawˍ mvuhˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma co ha ngaˬ hui shehˆ maˬ shehˆ maˬ chi ve chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon hk'a biˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. A sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu peˍ awˬ hk'aw lo k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ shuˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo meh hk'aˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve chi hk'a shuˍ daꞈ daꞈ la ve yoˬ naˉ neˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ shu hpeh k'ai leh, shu ceuˬ shu hpfuhˆ g'a te ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui dawˇ mawˬ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve co ha k'awꞈ uiˍ la hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh taˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tehˉ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, hk'aˬ hk'e te dawˇ nawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve lawˬ k'aˉ lehˬ, awˬ kaˬ lo, lawˬ k'aˉ awˬ jaˇ lo yawˇ hui mui taˍ leh teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh yawˇ hui tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui awˬ hk'aw lo te laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ hui teˇ geh chehˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Ziˉonˍ lo yawˇ hui maˇ k'aˬ k'ai g'a. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi teˇ hkui lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi-a ve kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ. Aˬ ma te yawˇ hui hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui nyi mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ la chehˇ ve yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ tehꞈ, hk'e taw tawꞈ tuꞈ hkanˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ k'aˉ iˉ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh mehˆ g'uiˬ hk'e le yawˇ hui g'a hkanˍ caˇ ve hk'aw lo g'a mawˬ ve, mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ hui hteˆ ve tiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hteˆ maˇ g'a-oˬ. Aˬ ma pa taw le, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve tiˍ shiˉ k'oꞈ-e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tsuhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'uˉ baˬ taˍ ve, maˇ hteˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ve tiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui meuˆ ve teˇ hpaˍ lawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ beˬ doˬ hk'aw lo g'awˆ keu taˍ leh shaw keu tiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui tiˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hteˆ gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ, k'awꞈ meuˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh 137 pawˆ biˇ ve awˬ tawꞈ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'aw yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve awˬ tawꞈ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ce, yawˇ hui chi hk'e tawˍ tawꞈ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ lanˬ pyaˍ ve g'a k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ to te laˇ ve ce. Hk'e tawˍ tawꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Ziˉ awˬ hk'aw hk'aw lo nawˬ hui k'a muiˬ chehˇ ve Heˍbrehˇ liꞈ hkawˇ oˇ ve k'a chiˇ mvuh k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ taw tuˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve ce. Chi hk'e le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ pawˍ dawˇ caˆ g'a maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o le, naˍ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ yawˇ hui nyi ma hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ jaˇ. Hk'e tawˍ tawꞈ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ ve le. Maˇ chiˇ mvuh g'a ve tehꞈ shiˍ htawˇ kaꞈ, Eˇdonˍ chaw chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve ce, nawˬ hui ve liꞈ hkawˇ ha k'a nyi na gaˇ jaˇ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ htaˇ, Ziˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tiꞈ hteˆ leh ha lehˬ ha k'a tiꞈ hteˆ k'a meuꞈ hk'aw k'a chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ ha k'a maˍ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui ce hk'e le naˍ mvuhˇ naˍ to k'oˆ geu geu piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui awˬ pon nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui awˬ hk'aˬ yuˬ ve, oˇ teˇ hk'aˇ lo yawˇ hui bon lawˬ ve oˉ k'oˍ peu ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui yawˇ hui g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peu kuiˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ ceuˬ g'a te chehˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve chi yawˇ hui ve chehˇ taˉ kuiˬ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lo oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ ti chi ve htaꞈ yawˇ hui leuˉ k'ai ve law k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh leuˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi teˇ hkui yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la htaˇ tiˉ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ htaˇ hk'e le liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ maˇ leuˉ k'oˆ leh, venˇbaˆ k'awꞈ dawˆ hpfuhˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, 137 pawˆ biˇ ve awˬ tawꞈ ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chaw yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ lo te taˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ lehˬ leuˉ k'ai ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ tiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hteˆ leh chiˇ mvuh tuˬ, k'awꞈ k'a g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ chi hk'e te k'awꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ maˇ te ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve ha tehˬ chi teˇ hpaˍ, yawˇ ve mawꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ lehˬ tawˇ maˇ yaw g'a piˇ. Chaw k'aꞈ hk'e le hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh, maˇ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ziˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ g'a k'a piˇ lawˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ ve k'o k'awꞈ dawˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ ngeu k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve awˬ tawꞈ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˍ ve hk'e le, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh yawˇ hkui taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇdonˍ chaw awˉ lawˉ peu yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu le k'oˆ k'o, Eˇdonˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ yawˇ hkui taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ geu hk'a gaˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon le, yawˇ hui hpehꞈ hkehˇ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo yawˇ hui ponˬ hk'aˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ laꞈ caˉ hk'a shuˍ yehˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 1 te leh 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ lehˬ te luˬ piˇ tuˬ tehꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve prophet te a ve g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha chi hk'e te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ maˇ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te jawꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw te maˇ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ awˬ hk'aw lo jawꞈ hawehˬ leh yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ ma te chi hk'e te ve le k'oˆ ve ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ le. Chi hk'e te ve taˇ heꞈ chi ve hk'a peu-eˬ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh haˉ pui shiˍ htaꞈ jawꞈ hawehˬ piˇ le. Jawꞈ hawehˬ leh yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve mawˬ chehˇ a kaꞈ, Eˇdonˍ chaw teˇ g'uiˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh a nyi k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e le k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te leh, chi hk'e le, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, chi hk'e g'a te ve le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo tawˆ la ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ meuˆ keu leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ yonˍ tuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh, naˍ baꞈ shehˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a pfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ 20 ka naˉ ehˉ 5, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve aˉ g'uiˬ ha naˆ lonˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ a shu awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yaˇ co-e duˬ co-e caˉ htaꞈ caˉ awˬ co-e hk'a gaˬ venˇbaˆ chi ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ taˍ na yaˇ cawˬ tuˬ awˬ lawn maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ na g'a tuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ to nyi ma co ha, awˬ cuˇ yiˍ maˍ yehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, a piˉ nehˇ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ lehˬ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve, kanˇ paˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te ve venˇbaˆ htaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lonˉ ceh leh yawˇ hui dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a tawˍ leh nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon le, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ yaꞈ taw tuˬ naˬ taweh k'oˆ geu g'uiˬ geu piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'e le, chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ ve hk'e le, teˇ nyi nawˬ k'awꞈ te luˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha geh lo kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha geh lo yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. yawˇ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ka tiꞈ k'awꞈ te ve, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˉ k'ai k'o, teˇ pawehˇ kaꞈ yawˇ tiꞈ taˇ k'awꞈ g'a hteˆ puiˉ piˇ. G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu pa ve k'awꞈ gu kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ ponˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lonˉ lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ htaꞈ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ chi ve chaw hk'aˬ hk'e ve venˇ le. A shu ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ kaꞈ hk'a daꞈ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hpawˇ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ jehˇ kuiˬ hpehꞈ leh, ကူးသန်းရောင်းဝယ်ရေး k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ceˇ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ leh, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw peu hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, naˆ hpeꞈ yaˇ k'oˆ ve, naˆ hpeꞈ yaˇ maˆ k'oˆ ve bon yehˬ teˇ maˬ cawˬ ve, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meh maˍ laˇ 1000 g'aˇ chehˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ oˇ ve lo yaꞈ la leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai k'ai laˬ laˬ te lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui beˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, a shu htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Tachileik venˇ chaw kaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ lehˬ, hawˍ daꞈ jaˇ lawˬ le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ le taˇ pyawˬ miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve co ha awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ awˬ to Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ mawˬ taˉ peuˬ. Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ pa la ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ lehˬ liꞈ chi teˇ k'uˉ htaꞈ bvuhꞈ leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'a leh, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ tuˬ luˬ jaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ va. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh ve aˉ g'uiˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve chi hk'aw leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yonˍ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tuˍ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu la taˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ teꞈ tu la kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw maˇ gu pa leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ taˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aw chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh shiˍ ve ceh maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh shiˍ ve awˬ hk'aw lo na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu pa tuˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Information awˬ htaiˍ ceh ngaˬ hui maˇ teh leh, transformation te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi awˬ hk'a leh awˬ bon cawˬ laˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ na nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ maˇ dawˇ nawˇ ve law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ ve law k'o, maˇ k'awꞈ gu pa ve law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ co e duˬ co e htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ chi ve chaw g'aꞈ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ hk'aˬ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la taˍ ve k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ sha taˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ gu pa ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˍ leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ hk'aˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu pa veuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ laˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ, g'aˇ nuˇ jaˇ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw to puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ve shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha nyi ma a loˍ cawˇ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, k'awꞈ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu pa ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon